Күндү партнердар уонна киирээри компанияны интэриэһиргиир дьоннор бааллар, суруйаллар. Туоҕуй, МДУ, хамнаһа төһөнүй диэн. Мин кинилэргэ боростуойдук кэпсээбитим. Холобур, бу курдук. Атын дьоннор атыыластахтарына, эһиэхэ хамнас ааҕыллар диэн. Ону туоллаҕына от других закупок вы получаете проценты диэн. Дьоннор ыйыталлар, то үксүлэрэ хахалыы ыйыталлар. Ол иһин хахалыы видео устуом, онтон наада буоллаҕына нууччалыын эмиэ устуоҕум. Холобур, боппуруостарын суруйбуппар буоллаҕына бу хас даҕаны түөрт биэс боппуруос баар да. Основной буоллаҕына хас пакет баарый, вход дииллэр, хамнас төһөнүй дииллэр, тугуннахпына хамнас ылабыный уонна мин хаһалабын, хас хайдах ааҕылларый диэн. Ол боппуруостарга кылгас видео оҥоруом, именно партнердарга анаан уонна интэриэһиргиир дьоҥҥо. Үлэ көрдүүр хамнаска наадыйар, хаччыга наадыйар дьоҥҥо. Сөп. Дальше буоллаҕына остуолга уруһуйдаан көрдөрүөм. Барыта хоругунан, сыыппаранан. Сөп. Так, видеобытын дальше устабыт. Компания аата Global Trend диэн. Эппитим курдук, международная компания. Хас пакет баар диэҥҥэ эппиэттиибин. Түөрт пакет баар. Түөрт тыһыынчалаах пакет. Бастакы пакет скобкаҕа ити биэһин PV диэн сурулла сылдьар үһү. Икки бальзам ылаҕыт. Аҕыс тыһыынчалаах пакет диэн скобкаҕа 100 PV. 14 тыһыынчалаах скобкаҕа 200 PV. Ити PV диэн компания иһигэр внутренняя валюта диэн сөп. Үһүс төрдүс пакеппыт 35 тыһыынча икки мөһөөктөөх 500 PV. Ити PV-лар тустарынан эбии кэпсиэҕим. Боростуойдук этэр буоллаххына бу биирдэ көрөн кээстэххинэ түөрт пакет баар. Бастакы түөрт тыһыынчалаах, аҕыс тыһыынчалаах, 14 тыһыынчалаах, 35 тыһыынчалаах. PV-лары бу аттыгар сурулла сылдьар. Биэһэн, 100, 200, 500. Бу пакет атыыласпыт дьоннорго бу PV валюта быһыытынан хамнас ааҕарга туттуллар. Дальше барабыт. Туох диэн ыйыппыттара? Хамнас көрүҥэ. Так. Бастакы хамнас көрүҥэ буоллаҕына за приглашение диэн зарплата, пакеты бу эһиги ыҥырбыт киһигит, холобур, Настя диэххэ сөп. Настя кыччыы пакет атыластаҕына, эһиги түөрт мөһө күүрбэн ылаҕыт. Сөп. Өссө ыҥырбыт киһигит бу улахан пакеттар аҕыстааҕылла, эһиэхэ аҕыс мөһөөк түөрдүөн ылаҕыт. Сөп. Өйдөнөр дии. Бу буоллаҕына моментально хамнас диэн буолар. Сразу атыыластахтарына эһиэхэ бу хамнас түөрт мөһөөк сүүрбэ, аҕыс мөһөөк дьордон атыылаһаллар. Холор күҥҥэ үс-түөрт пакет атыылаатаххытына, холор үс аҕыстаах пакет атыылаатаххытына бу аҕыс мөһөөк дьордону үскэ төгүллээн кэбиһэҕит. Иккис буоллаҕына хаамай түргэн бинарный бонус диэн ээ. Ото боростуой диэтэххинэ командный бонус диэн. Ол аата эһиги командаҕытыгар дьоннор киирэн атылаһан истэхтэринэ бу пивиннан эппитим дии внутренняя валюта диэн бу мунньуллан эһиэхэ нэдиэлэ аайы хамнас кэлэр. Еженедельная зарплата диэн буолар. Бинар диэн маркетинг манна буоллаҕына левая правая диэн икки эрэ ветка баар ээ. Олор буоллаҕына бинар үчүгэй диэн эһиэхэ манна дьоннор ибии кэлэн биэрдэхтэринэ манан хос холбообоккут бу киһигитин манан аллараа холбоон кэбиһэҕит ээ. Ол аата буоллаҕына перелив диэн буолар. Бүттүгэр кэллэхтэринэ бүттүгэр холбоон биэрэҕин манан. Так пакет атыластылар, холор улахан пакет атыластахтарына эһиэхэ 500 PV ааҕылынна. Эһиги бастакы ыҥырбыт киһигит быһыйдар, иккис ыҥырбыт киһигит быһыйдар. Сөп, бу дьоннор аймахтара, эдьиийдэрэ, күтүөттэрэ манан аллараннан бараллар сөп. Ол аата буоллаҕына эһиги даже билбэт дьонноргут киирэн баал оҥордохторуна, ол баал эһиэхэ эһэ хамаандаҕытыгар ааҕыллар. Бөттүгэр эмиэ оннук дьэ. Бу дьон дьоно, олор атын улуустар, атын оройуоннар киирдэхтэринэ, бу кинилэр ылбыт объемнар эмиэ эһиэхэ ааҕыллар. Бу улахан пакеты биир киһи атыласта, 500 PV-лаах. Манан киирэн регистрацияланна. Бу 500 PV. Кимиэхэ ааҕылларый? Эниэхэ ааҕыллар. Үчүгэйбэт да. Ол иһин этэллэр бинар туох диэн бесконечный глубина ааҕылла турар. Хамнаһа нэдиэлэнэн барар. Олор хобуһулучайга биир өттө 2000 PV оҥорбут, бүттэ 1000 PV. Бинар хабыллар, бинар закрывается. Нуучалыыта. Так, ол аата нэдиэлэ түмүгүнэн кыра PV-та бу 1000 буолар. Һэ. Тыһыынчаттан ааҕыллар, тыһыынчаттан уон бырыһыана хамнас, ону туспа көрдөрүннү. Бу хабыллыбытыгар бу разницата, 2 тыһыынчаттан разницата бу иккис нэдиэлэҕэ көһөн биэрдэ. Тыһыынча аныгыскы нэдиэлэҕэ көстө. Биир өттүгэр ааҕыллан нуул буолла. Онтон эмиэ дьон, хобу дьоннор эмиэ ыҥыран киирэн бардахтарына, манан эмиэ PV-лар ааҕыллан киирэн барыахтара. Хаҕылыы хара наада иһэ. Так, тыһыынчаны көрөбүт, холор буоллаҕына бу ыыппар элбэх буолуо диэбитим. Онон ыыппарны көрөргө бэлэмнэниҥ. Тыһыынча уон бырыһыана 100 буолар дии, 100 PV. Төгүллүүбүн төрдүөн иккигэ 4 тыһыынча 2 мөһөөк бу биир нэдиэлэтээҥи үлэттэн эһиги ыллыгыт 4 тыһыынча 2 мөһөөгү. Дьон дьоно киирэн атыласпытыгар итиппитин от других закупок эһиэхэ бонус харчы кэлэр. Менеджер 15 бырыһыаннаах бу статустар бардылар. Партнер, менеджер, бронза, серебро, золото, бриллиант диэн аллараа бараллар һэ биһи үрдүн көрүөхпүт. Так, менеджер 15 бырыһыан түмүгэр 6300 буолар. Бронза 20 бырыһыан, 8 мөһөөк, 8 тыһыынча 4 мөһөөк буолар. Ол аата буоллаҕына бу ол иһин буоллаҕына туох диэн кыһыллыахха наада статуспут үрдүүрүгэр. Биир үлэ барда, партнер 10 бырыһыаннаах буолан 4 тыһыынча 2 мөһөөк ылла. Бронза 20 бырыһыаннаах буолан ол дьэ үлэ түмүгүнэн 8 тыһыынча 4 мөһөөк ылла. Ол иһин биһи статуспутун үрдэтэн биэриэхпитин наада. 20 бырыһыаҥҥа, 25, 20 дальше баран иһиэххэ наада. Бу икки төгүл үрдээн таххар. Сөп. Так, бинар туһунан ити курдук. Так, маны кэпсээтим. Оны сыбалаана чек от чека диэн бар. Эһи лично ыҥырбыт дьонноргутуттан 10 бырыһыан ылаҕыт. Эһи партнер, менеджер буоллаххытына. Эһи статускут үрдээн бронза, серебро буоллаҕына, эбии иккис поколениеттан ылаҕыт. Ол иккис поколение диэн дьонуҥ дьонуттан диэн. Золото, бриллиант буоллаххытына, 10 бырыһыан үһүс поколениеттан ылаҕыт. Бу поколение туһунан кэпсиир буоллаххына, бастакы поколение ол аата лично ыҥырбыт дьонноргут. Иккис поколение дьонуҥ дьоно, үһүс поколение эн ыҥырбыт киһиҥ, табаарыһын табаарыһа. Сөп. Өйдөнөр дии. Бу чека чека диэн туох диэн? Бу дьон хамнаһыттан эһиги ылбаккыт, дьон хамнаһын уумматыттан компания эһиэхэ бырыһыанааҕын компания бэйэтин харчытыттан эһиэхэ төлүүр. Дьон хамнаһыттан ылар диэн буолбатах. Так, условиета диэн тугуй диэн, һэ? Хайдахыннахпына бинартан хамнас ылабыный диэн. Та условиета диэн быһыйдьар. Эһиги 8 тыһыынча пакет ылбыт буолуохтаах. Тулаата эһиги пакеткит 100 PV-лаах буолуохтаах. Уонна эһиги ыҥырбыт лично приглашенный дьонноргут бу левый өттүгэр баар буолуохтаах, правый өттүгэр баар буолуохтаах. Эмиэ 8 тыһыынчалаах пакеттаах буолуохтаахтар, 8 тыһыынча пакет икки өттүгэр. Оттон бу дьоннор дьоннор ыҥыран бардахтарына уже туох диэн эһиэхэ копилкаҕа уже мунньуллан киирмэ хамнас аахса бырааптанаҕыт бинартан правый өттүгэр 8 тыһыынчалаах киһи баар буолуохтаах, левый өттүгэр 8 тыһыынчалаах лично ыҥырбыт киһигит баар буолуохтаах. Сөп, өссө боппуруостарга бар төрөппүттээтим дии. Мин хаһа ылабын. Так, манна өссө биир туох баар. Бу статустар бардылар. 22, 25, 25 ити. Биир презентациянан, биир кэпсээнэн киһи ыраас бартын өйдөөбөт, эһиги үлэлээн, хамнаслан бардаххына били по ходу дела үөрэтэн киирэн бараҕыт. Маны көрдөрүөхпүн баҕарабын эһиэхэ. Партнер неделяҕа ылар хамнаһа 4 тыһыынча 2 мөһөөк. 5 тыһыынча буоллаҕына эһиги 4 тыһыынча 2 мөһөөк ылаҕыт. VIP партнер неделя 8 тыһыынча 4 мөһөөк ылар бырааптаах, малтачытыаха. Менеджер 21 тыһыынча мөһөөк ылар бырааптаах неделяҕа. Холор 25 тыһыынча аҕалыннаҕына 21-ин эрэ ылаҕыт. Мөһөөктөөх өссө. Бронза буоллаххытына 63 тыһыынча ылаҕыт. Потолога. Потолок диэн боростуйдук баһардахай. Серебряный директор 105 неделяҕа, золотой директор 168, Diamond 294, Global директор 525 тыһыынча неделяҕа диэн. Киһи төбөтүгэр киирбэт суумалар дии биир неделяҕа. Так, биһиги ылбыт хадааччабыт диэн эмиэ манна туох диэн статуспутун үрдэтэбит. Холобур, бронза буоллаҕына биир неделяҕа 180 тыһыынчаны өлөрдө. 80 тыһыынчаттан кини 63 эрэ тыһыынчаны ылар бырааптаах. Тоҕо диэтэххинэ, кини статуһа бронза. Эн 80 тыһыынчаны толоруллуоххун баҕараҕын, статускун үрдэт диэн, серебряный директор буол диэн компания предлагает диир. Оччоҕуна эн 105 неделяҕа ылар бырааптанаҕын. Оннук хамнас ылаллар, тоҕо диэтэххинэ, продукция дьонтон дьоҥҥо бара турар, онон дьон киирэрэ түргээтээн, элбэх хуумаатаххын киирэн бардаххына то туох диэн һэ маннык харчы ыла сылдьар дьоннор бааллар. Олор бу серебро буоллаҕына неделяҕа 105 тыһыынчаны өлөрдө. Кини 105-тан 105-ин эрэ ылар, 105-ин толоруллуон баардаан кини золото буолуон наада. Золото потолога 168 тыһыынча. Так, сөп, кылгастык ити курдук. Уонна туох боппуруостаахыт постепенно эппиэттээн иһиэҕим. Сөп, ити курдук. Манан видеобун түмүктээн эрэбин. Боппуруостаргытыгар барытыгар эппиэттээтим. Кыһалламмын быһаара сатаатым. Өйдөммөт буоллаҕына хос көрөөрүҥ, өссө өйдөммөтөҕүнэ хуруйан, звоннаан ыытаарыҥ көмөлөһүөҕүм. Уонна биир этэбин, бу сетевой бизнес диэн биһиэхэ хаҥ идэ буолар һэп, хаҥа инструмент диэхэ. Бу иннигэр биһиги манан боруобалаабатах, дьарыктамматах буоллахпытына дьарыктаныахпытын наада, бу атын омуктар эрэ үлэлэрэ буолбатах, биһи эмиэ хаччыга наадыйабыт хаҥа способка. Онон буоллаҕына кыһаллан үөрэтиҥ. Онно туох диэн эһиги хамаандаҕытыгар эһи бизнескит хайдах барыан ким да билбэт, эһибээҕит да билбэккит. Эһиэхэ күүстээх лидердэр да киирэн хаалыахтарын сөп, күүстээх үлэһиттэр. Олор буоллаҕына хака сиринэн эрэ буолбатыкка эһиги бизнескит даже аан дойдуга баран хаалар кыахтаах. Ол бардаҕына эһи инникигитигэр бу бизнескит хайда турарыгар ото туох диэн буолар һэ обеспеченный буолаҕыт. Эһи бизнескит международный линияҕа баран хааллаҕына эһиги уже обеспеченный дьоннор буолуоҕут. Просто хаҕалыахха наада. Хаҕалаабакка туораттан хаҥара сылдьар дьоннор бааллар ото ырыттыннар. Эһи просто эһиги бэйэҕит тускутугар диэн ото боруобалаан көрүҥ диэн ыҥырабын. Ата для начала иһин быһаара сатаатым. Мин өйдөнөр быһыылаах. Мин санаабар оттон ис-иһэр киирдэххинэ дьиҥэ боростой. Мин эмиэ үөрэнэ сылдьабын. Эмиэ үөһэ табаарыстарбыттан ыйытабын хайдах тугу гынабыт диэн. Онно туох диэн биир үлэлиэхпит. Манан видеобун түмүктүүбүн. Кэлэр видеоҕа көрсүөххэ дылы. Барыгытыгар доруобуйаны, уонна ситиһиини баҕарабын. Пока-ларыҥ.